Los de meteorología han dado alerta de tornado en 5 estados. Tienes que posicionarte, ese bicho va muy rápido. ¿Creéis que vamos a ver un tornado hoy o qué? ¡Corred, vamos! ¡Vale, todos adentro! ¡Todos adentro! ¡Venga, vamos! ¡Vamos, vamos! ¿Dani? ¡Ah! ¡No! ¡No! ¿Oyes eso? Into the Storm was designed to take the audience on a thrill ride and to experience it and to be as close as they can to the forces of a tornado. ¡Joder, es una locura! The film follows 3 different groups of people, a high school principal and his 2 sons. ¡Papá, ayúdanos! ¡El edificio se nos ha venido encima y está entrando agua! Mi hijo está ahí. Tenemos que ir. A group of storm chasers. Tú crees que es cuestión de instinto y yo creo que es de datos, pero a la hora de la verdad lo que importa es tener una buena dosis de suerte. 2 local video bloggers. ¡Toma, cazatrompos, chaval! ¡Mira qué tamaño tiene ese cabrón! As they have to try to survive the world's largest tornado. ¡Vamos a arrasar en YouTube el resto de nuestra vida! Nature has no conscience. Nunca había visto tantos tornados. Es una casualidad. 2 tormentas que siguen el mismo rumbo. It's infinitely more powerful than you are. Chicos, se divide. Nature always wins. ¡Hay 3! ¡4! ¡Joder, están por todas partes! ¡Tenemos múltiples vértices tocando tierra! So it's the ideal movie monster. ¡Allison! ¡No llego! ¡Dame la mano! ¡Vamos! I've been impressed with the amount of practical things that we've been doing. Working with the wind machines, the fake rain, the fake debris and everything like that, it made everything as real as it can be. There's trees falling down on us. There's wind everywhere. It's all craziness. All the sets look so unbelievable. Even though it's a lot of work, it ultimately gives the actors a completely realistic environment of which to act and react in. Just to have the cameraman running with us. As an actor, it's exciting. You feel like you're actually running around with us, dodging these obstacles, and there's, you know, stuff flying over here. This film allows the audience to be right there in the middle of the action. Llevo estudiando tormentas toda mi vida y esta es más grande que todas las que se han visto jamás. I can't imagine how terrifying it must be to just watch that come at you. Es el tornado más grande que he visto en mi vida. It's the most frightening thing on Earth because it's real. You have to respect that force of nature. ¡Oh, Dios mío! ¡No, no, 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 no! ¡Va muy rápido! ¡No se puede rodear! ¡No hay tiempo! ¡Aguantad! ¡Cógeme! ¡Ya te tengo! ¡Por favor! ¡Aguanta! ¿Ya está? ¿Se acabó? ¡Agáchate!